Hello guys, welcome back to my channel. Today once again, today is date 25th of August 2025. Here one of my brother is here. Tai yate tai laga testimony olop koi dibole ase. Ami khan etu sob tai laga testimony hunibo dei. Moi laga testimony hunibole nimite aru moi bi koi dibole nimite ekdom ichha ase. Moi life laga moi testimony koi dibole mon. Aru Isor moi laga life te, moi family te keneka kam ekta kurise, moi ekla janile nohobo, moi janai dibole mon ase. Aji moi laga life te first ami kobo gele na, moi ghor maiki manu laga testimony dibole mon. Ami laga to ene ase, hoile bi moi first ami maiki manu laga besi alag ekta dukh laga ase. Etu sal laga ase. Etu sal. Etu sal te aji tinta nishina maina, May maina laga time laga ase. Etu maina time te moi ghor maiki manu laga pet bikha laga besi bia ekta pet bikha laga bimar ulaise. Aru pet bikha laga bimar ula toh ami treatment loise doctor osor te. Prarthana bi kuri thakise. Ami sathi khan bi aise prarthana kuri dibole. Ami ghor te thaka aru ami church te join kina thaka ami pastor khan bi aise ghor te pray kuri dibole. Ami maiki manu bimar thaka time te pet te iman bikhai, rati hoile bi ghumabole napara te, maiki manu khabole bi napara, eneka laga ekta dukh ami pai kina thakise. Aji moi life te etu ekta alag life thakise. Keneka kuri kina etu kurile bhal hobo, keneka kurile etu thik hobo, bhabna kuri kina bi ponchabole napara laga eneka ekta moi etu time te thakise. Eneka treatment loi loi kina thaka time te keneka kurile hobo na koi kina Isor ke ekdam mon para bhabna kuri kina, prarthana kuri kina hoda time te mon te atma te Isor para kotha kura toh, etu toh prayer home te loi jabi, prayer home te fasting te bohibi, eneka koi kina mon te ketia kotha ekta ahise. Ami maiki manu duijon kotha kurise, ami tate jabo naki, hoile bi hath te toh eku bi nai jabole nimite. Doctor logot treatment loi kina sob paisa toh khotom hoise, hoile bi ki bimar thake, etu bimar toh bi koi dibole mon. Aji moi ghor te thaka maiki manu etu pet bitor te, etu side te tumor dhori kina thakise. Tumor toh 7.7 aru gallbladder bi thakise. Etu bimar te ulaise aru ami khan bitor te operation kuribole mon thaka nai. Isor ke bisari kina Isor laga hath te tai laga miracle te bhal hobole ami khan ichha kurise kele koile hajira kuri kina thaka manu operation ekta kuribole hoile keneka ekta kurile thik hobo, eneka bhabi kina saile bi rasta toh napai, Isor ekla ase. Eneka dukh thaka time te ami Isor ke ketia bisari kina ahise, ami ketia prayer home te bohi kina fasting loi kina prarthana kuri kina thaka time te pet bikhai bikhai kinai ami fasting toh loise, prarthana toh loise. Ketia last ami 7 days fasting, ami ghor maiki manu ami 10 days fasting loise. Eneka fasting pray kuri kina thaka bitor te Isor toh miracle dibole shuru kurise. Aru ketia tai laga Holy Spirit para ami ghor te thaka laga dukh bemar toh Isor morom dangor pai kina etu bemar ke ami jiti kina prayer home para ulai kina jaise. Aru yate para jai kina bi ghor laga tate thaka moi ghor maiki manu la khandan para hosa bi bhal hoise naki? Etu keneka hobo? Etu toh jinda wala bemar ekta, etu toh ultrasound te bi ulai jaise, etu bemar ase koi kina. Etu hosa bi bhal hoise naki koi kina biswas ekta nathaka nishina hoi jaise. Etu bi eneka hoi naki koi kina kotha bi ami khan hunise. Hoile bi ami khan para hoi, Jesus para bhal kurise. Jesus para Holy Spirit dise ami khan ke. Tai laga power para ami khan ghor maiki manu bhal hoise de koi kina ami receive kurise, aru etu receive toh aji tak ami bhal ase. Aru eneka kuri kena thaka time te ami khan ke aru bi ultrasound ekbar, ghor manu khan icha ekta biswas nokura para aru ketia aru bi ultrasound lobole shuru kurise, etu time te bhitor te toh tumor bemar nathaka hoi jaise. Jesus laga kam tu eman ekta khushi para ami dikhibole paise ami khan laga life te. Aru etia bi Isor nachari kena, Isor ke dhori kena life te aru age te jabole mon ase. Aji ami khan la family te, ami ghor manu laga life te Isor para keneka miracle kurise, etu miracle tu ami ekla roi kena thakibole mon nai de. Apuni khan ke bi koi dibole mon, sathi khan ke bi share kuri dibole mon. Ami life te aha laga testimony Isor para keneka kam kurise, etu janai dibole mon. Etu para aji ekta sathi ke log paise, apuni laga testimony ekbar kobi na, apuni khan keneka bhal hoise, keneka Jesus kam kurise, etu koa para ami ekdom khushi pai kena ami life laga testimony tu apuni khan ke share kuri di ase de. Eneka dukh te thakise ho, ami Isor para uthaise ho, kandi thaka laga life ekta, eko bi poncha bole na thaka laga life ekta thakise, Isor para uthai dise. Aji tai para uthai dia nimite tai laga mahima kuri kena, tai laga seva kuri kena, tai ki kam di kena ase, etu kuri kena jai ase. Aro apni khan upor te bi eneka ekta biswas rakhi kena Isor ke bisari kena ahile ki laga dukh te thakile bi uthai dibo koi kena apni khan ke dangor dhanyabad di ase. Aro apni laga kiba personal laga bi kiba ekta duita tu koi dibi na. Apni tate etu ahi jabo. Nohoi. Apni la kiba etu personal laga apni kinika kiba mata kiba laga hoise na, etu laga bi koi dibi na. Thik ase. Apni etu moi laga bi ekbar koi dibi koa nimite moi etu bi koi dibole mon hoile bi na ekta kotha kobole mon. Etu kiba jua sal khan te, aji kiman sal piche te bimar hua khan, dukh pai thaka khan yad kurile mon bikhai. Eneka laga dukh ekta para aji Isor toh uthai kena bhal ekta life ami ke bi dise de. Ami shadi kuri kena bishi sal bi hua nai. 1 sal, 2 sal, 2 sal nisna hobo etu time laga time te. Moi dangor ekta bemar hoise o. Aru etu bemar toh na, moi ekdam stroke hua laga ekta, paralysis hua laga bemar ekta moi. Moi right hat pura loi kena, muk pura loi kena, kan pura loi kena, theng tak kam nokura hoise. Aru ekbar toh chance tu bi nathaka hoise moi. Eneka hoi kena na, moi bimar de, Isor ke ami etu time te jani kena bi thaka nai, Jesus tu ki ase. Etu time te toh ekta Jesus laga life, Christian laga life e moi thaka nai. Etu time te toh ketia bimar thakise, etu time laga koi ase de. Eneka thaki thakia time te moi 2018 te etu bimar hoise ami laga. 18 te. Aru etu bimar hoi kena moi 21 tak etu bimar logot fight kurise. Besi dukh paise de. Aru etu dukh toh yad kurile na, aji bi mon bikhai. Hoile bi, thik eneka dukh laga time te ami Jesus ke janibole parise. Etu maje te na ekta kotha kobole mon. Ami heart toh, heart laga bitor te doctor logot treatment loi loi thaka time te heart toh ami laga ekta side kala kurise koise. Kala kele hoise koile ami na khua lua toh besi bia kurise de. Ekta gunda nisna manu, khushi khushi birai thaka manu. Moi 2007 te baptisma kora manu, Jesus ke lua manu hoile bi Jesus ke lua he buji kena thaka nai. Lua he lua ekta, lua he thakise hoile buji kena thaka, nathaka laga bacha ekta. Ketia etu bemar toh ahi jaise moi laga upor te, Jesus logot jani bole ami koshish kurise. Aru tai ke buja upor te, ami laga upor te tai morom dibole shuru kurise. Moi ki galti kuri kena bira khan ke Isor laga age te maaf mangi bole shuru kurise. Eneka koi kena 2021 te Isor logot maaf mangi kena nijor ke surrender kuri kena pray kuri kena aha time te 2022 te Isor pura ami ke complete kuri dise. Etu din pura moi Isor ke promise kura, Aba, apni la kam kuribo de, apni la kotha manibo de, koi kena galti khan sob, bia khua lua sob chari di kena, enekai ahi kena family loi kena thaka time te, ami maiki manu toh bemar hua kali porsu ase, etu sale. Aru ekta kotha kobole mon jai. Ami bemar thaka time te na, etu ekdom besi jana la kotha ekta ase. Ami bemar thaka time te, ami Isor ke maaf mangi kena thaka time te, Isor keneka bhal kurise na, olop koi dibole mon. Ami na, Isor ke kandi kandi kena prarthana kuri thakise. Ami ama baba khan bi pray kuri thakise. Church laga manu bi ami nimite pray kuri thakise. Hoile bi alag manu khan para, "Tai toh nabachibo, tai toh nathakibo," eneka ekta tak koi dise. Kele koile na, moi ekdam patla hoi jaise, eneka thaka nai. Moi mukh bi ghuri jaise de. Alag ekta hoise. Moi ekta time khua lua laga hobi, aji bathroom te aha joa laga ekta hobi, ekdam napara laga life ekta thakise. 3 saal moi keneka par kurise, bhabi kena saile gao etia bi bhoi lagi jai. Eneka bemar laga bhitor te pray kuri kena thaka time te, rati te moi sapna ekta dikhise. 2021 laga bhitor te sapna ekta dikhise. Moi complete bemar bhal nohoa bhitor te. Sapna toh ki thakise koile, ekta bacha para sapna te ahi kena ami ke dawai di thakise khabole. 3 din moi sapna ekta eneka ekdom ekta sapna 3 din dikhise moi. Ekta bacha para 3 din ami ke dawai dise sapna te. Aru etu dawai toh moi ketia para khabole shuru kurise, ami laga bemar toh hobi, aru moi laga mukh bond hoi kena thaka laga hobi, khabole napara laga ekta hobi, etu khan sob aste, aste, aste khuli bole shuru kurise. Aru eneka ketia ami laga jiban te miracle, Isor laga miracle toh ahise, ami Isor laga mahima toh buji paise, ami laga prarthana laga result bi Isor para sabi na, sapna para ahi kena tai ami ke dawai dise oh. Aru etu para aji moi eku bi dawai bi ekta nai, eku bi dawai bi ekta noloi, doctor para na, ekta kotha kobo treatment kora time te. Lifetime laga dawai rikhi di kena thakise. Lifetime laga. Etu toh hodai khabo laga, ami change nimite. Kele koile ami nijina hoi thakise, pahori jai thakise. Pagla nishina hoi thaka time te doctor para treatment loise. Etu treatment loa time te lifetime laga ami ke dawai likhi di kena thakise. Jisu laga naam te, Jesus naam te moi etu bi phelai dise. Aru aji je Jesus para dia laga life, iman bhal life ekta. Aji etia toh Jesus ke pai kena eku bi mon te hobi, family te hobi, eku dukh ekta nai. Kiman dukh ahile bi, ki ahile bi, Isor ase koi kena biswas kuri kena prarthana te thaki ase de. Ami life laga, ami ghor laga testimony. Aru bi kobo koile bishi ase, hoile bi imane koi di ase de, ami life laga testimony toh. Thank you very much, brother. Ami biswas ase, apni laga testimony para toh onna manu khan toh ashirwad pabo koina Isor logot biswas ase.